Hola. Ko'ág̃a sí rohendúma. Mba'ére la che moromo. Ah, no, cháingo che. Antero te eréi che mba'e. Eh. Nde eréi che mba'e. Nde chembotavy. Nde eréi che mba'e, péva ahí, Chembotavy ko pe primer día sí. Aikuaávo nde, nde, nde. Ah, pe segundo día po ojejotopáta hína kuri. Nde haitéma chembotavy, nde haitéma chembotavy. Nde, Encima que apyta con las ganas. ¿Ah? Encima que apyta con las ganas. Ha ko día? Este día va ikatúta mba'e hora. Ah, ah, nde japoteĩ nde no, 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 A veces ko ndaikatúi che patrón oĩ jave. Pero che, eremína che una cosa. Ah. Nde, vos tenés pelado ahí. ¿Eh? Tenés pelado, pelado ahí. ¿Lado? Pelado. Más lado. Va a ser helado, rico. Ah, digo. Pelado. Tu amiguito No, no. tenés pelado ahí. ¿Serio? Pelo, ajá. Sí, pelado y todo era así. Verás. Ajá, ¿no? Amasa y bigote y mi. Ah, de. ¿Eh? Va. Ah, sí, voy hielo, no, no, no. Va esa. Sí, voy hielo, no. Ah, sí. Sí. A ver, saco y gustota. Sí, cuál. Ambo ves la maita voce. Ah, boba, ni pues yo era una pon. Regular de no, na, ego se pa ande, ambo ves la maita se ande. Creo que tres tiros. Tres tiros. Sin sacar o con sacar. De tajada. Se tajada. Ah, guau, cuál maita se la sin sacar la tres tiros. Dos tiros, mira, mira, mira. Ah, dos tiros bien dados. ¿Ah? Dos tiros bien dados, nahani, o sea, puede te. Sí, ay, yo te la ayudo. ¿Va? Sí, yo te la ayudo, ¿sabes? ¿Será? De cómo, cómo de lo va. Va, Erico, alquiler en donde ve. ¿Cómo? Ah, otra cosa, y no digamos que está poniendo, y no otra cosa en CRC. De. Ah, no. Debe 7 de cuando una ya. Va, Erico. Ah, anda mano. Va. Sí. Deja, voy a traer la oye, bro. Sí, ah, va esa rupi con de la baby, te la atrapen, va, gozando la atra, atra. Ay, bro. Va, te delante coño pues por anda. Ay, papá, trae uto. Va, Erico. Ay, uto. ¿Será? Ven, ahora, con ani que tú me vas a con. Ande ko con amo mai. Ay, oe. Mo la droga. 11. Mo puede ir, me go pa ya hoy so samba ya da. Me ya se le ha. Ama, ama. Me ya se le ha, y vamos, ama. Ama media y vengo ya te te ma. No. 5 minutos ya, ama. Mo te ya va. No sé ko con ande que hacer ese trabajo. Hasta por te lo que. Va, ese pico cañeta con mitad, no puta se. Ah, va muy bien de lo ve. Me cuida. No, ani donde cámara ape ape pero ahí. De. Ya ponte las cinco hermanas mientras upe y caro yo la que te hacemos pa ambaitese. Va, ahora ya ni ya pues. 3:30, llego las 3 hace. De la ciudad. Pero el mo no emboja. Ah. Ana, y pona ko lai na ta inde ko lai baita. Ande a que ti ma ti angan. No tabla y el dos tres tiros no va algo de. Tres tiros, sí, por sin sacar. Ah, pues ya se va a. Bueno, pa depende de me te copa ni mo ni mo nguen ma. Sí, pues ahí pa la puede te dice pa hacer una. Sí, cuál dónde está tu in? Me ka tu in ah, bueno. De, oh, el campo cuál de chupar. De cuál go mi ale yo todavía ya po. Nada, hace va mañana o era viña acá. ¿Va? ¿Cómo era viña acá? A ver, ahí pona. Ahí pona bien peladito reco. Sí, llegó. ¿Ande? Ah, sepa y bigote y mija, anda. Pues la pelado y tema es ella. Ande con de gusta pelado te con la con jagüe. No, los míos de mea, ¿eh? Ande no me interesa esa pelado y cuál ande. No, ni que lado, oigo. ¿Va? No, era oigo, eh. Ande con cambuela coña casire. Me, me, me. O eso se tai. Cuando completo pa te oía. Sí, chico. Ah, trae la segunda vez. Ah, trae la segunda vez, no. Ah. Ah, pues eso sí se gusta todavía. Ah. Bueno, que no ande ya putin. Oiga. Bueno, oí más eso. Ahí está. Bueno. Chao, chao.